Wadidaw, lihat teman-teman, di sini ada banyak sekali hewan. Wow, sangat berlumpur. Widih, ada pink color. Wow, yang ini yellow color. Wow. Ayo kita kumpulkan semua mainan ini di keranjang ini teman-teman. Lalu nanti kita bersihkan. Wah, kita kumpulkan satu persatu. Nice. Widih, sepertinya ini ikan. Wow. Kakinya ada dua. Kira-kira hewan apa ya ini? Kita kumpulkan dulu. Widih. Nice. Wow, ada yang besar. Widih, kira-kira ini apa ya? Kita kumpulkan dulu. Wow, yellow color. Nice. Widih, ada ikan lagi. Kita kumpulkan. Wah, kakinya ada 4. Aing macan. Widih, sangat berlumpur. Nice. Wow. Mantul. Kita kumpulkan semuanya teman-teman. Wow. Sepertinya ini hewan laut. Mantul. Widih. Nice. Yang terakhir. Wow. Sangat besar. Mantul. Oke teman-teman, sudah kita kumpulkan semuanya ya. Ayo kita cari air bersih untuk membersihkan semua mainan ini. Let's go. Wadidaw. Lihat teman-teman, di sini kita sudah menemukan air bersih. Ayo kita cuci bersih semua mainan ini teman-teman. Kira-kira apa saja ya? Wah, pertama kita ambil yang ini. Wow, berkaki 4, sangat besar. Kita cuci bersih. Dan keluarlah. Wadidaw, lihat teman-teman, ini adalah seekor zebra. Widih, di tubuhnya ada corak teman-teman. Wow, sangat keren. Kita taruh sini. Lanjut lagi. Widih, sepertinya ini ikan. Kita cuci bersih. Wadidaw, lihat teman-teman, ini adalah paus orca. Widih. Wow, mantul. Wow. Lanjut lagi. Kita ambil yang ini. Widih, sepertinya ini hewan laut juga teman-teman. Wadidaw, ternyata benar. Ini adalah kura-kura laut. Wow, mantul. Nice. Selanjutnya kita ambil yang ini. Widih, berkaki 4 lagi teman-teman. Kira-kira ini apa ya? Widih. Ini adalah cheetah. Wow. Tubuhnya berwarna orange, tapi ada coraknya teman-teman. Wow. Sangat keren. Lanjut lagi, kita ambil yang ini. Ih, kotor sekali. Wadidaw, ini namanya jerapah. Wow, lehernya panjang sekali teman-teman. Mantul. Selanjutnya kita ambil yang ini. Wow, yellow color. Widih. Hehehe, keluarlah.
Widih, widih, widih. Ini adalah kuda poni. Wow, sangat lucu teman-teman. Nice. Lanjut lagi, kita ambil yang ini. Wow. Wadidaw, ini adalah kuda. Widih, widih, widih. Mantul. Wow, ada yang besar. Berkaki 4. Dan keluarlah. Widih, widih, widih. Ini adalah sang raja hutan. Wow, singa teman-teman. Widih, widih, widih. Sangat mantul. Wow. Lanjut lagi. Widih, kita ambil yang ini. Wow, sepertinya ini tanduk teman-teman. Kita cuci bersih. Wadidaw, rupanya ini adalah seekor domba. Widih, warna putih teman-teman. Nice. Lanjut lagi, kita ambil yang ini. Widih, widih, widih. Kira-kira ini apa ya? Keluarlah. Wow, seekor unta. Widih, widih, widih. Mantul, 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 mantul. Lanjut lagi teman-teman. Wow, berkaki 2. Sangat kotor, kita cuci bersih. Wadidaw, ini namanya angsa. Widih. Nice. Lanjut lagi. Wow. Kita cuci bersih. Wadidaw, ini adalah harimau. Widih, widih, widih. Warna orange bercorak hitam. Mantul. Oh, selanjutnya kita ambil yang ini teman-teman. Wow, besar sekali. Kira-kira ini apa ya? Widih, widih, widih. Ini adalah gorila. Wow, seperti monyet teman-teman, tapi badannya besar sekali. Wow, mantul. Selanjutnya kita ambil yang ini. Kita cuci bersih. Widih, di sini juga ada kuda laut. Wow, mantul. Lanjut lagi. Waduh, masih ada 4 teman-teman. Sepertinya ini hewan laut. Wow, ikan apa ya ini? Widih, widih, widih. Ini adalah ikan lumba-lumba. Wow, keren. Lanjut. Wih. Wadidaw, ini namanya ikan hiu.
Wow, keren sekali. Selanjutnya kita ambil yang ini. Oh, sangat besar, berkaki 4. Wadidaw, ini adalah seekor sapi. Wow, sangat besar. Mantul sekali, teman-teman. Wow, yang terakhir. Sepertinya ini ikan lagi. Kira-kira ini ikan apa ya? Widih, widih, widih. Rupanya ini adalah ikan paus. Wow, nice. Oke teman-teman, sudah kita bersihkan semuanya ya. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye-bye.